Bekas wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah ternyata masih didapati adanya tumpukan ratik. Padahal wadah pembuangan ratik tersebut sudah lawas ditutup. Bahkan jua sudah terpasang kamera CCTV untuk mengintai bila ada warga nang membuang ratik di bekas wadah pembuangan ratik ini. Bekas wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah ternyata masih didapati adanya tumpukan ratik. Padahal wadah pembuangan ratik tersebut sudah lawas ditutup, bahkan sudah terpasang kamera CCTV untuk mengintai bila ada warga nang membuang ratik di bekas wadah pembuangan ratik ini. Adi, saseorang warga, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 7 Desember 2022 memadahkan, tumpukan ratik terlihat di baisukan hari lantaran terlihat petugas kebersihan meangkuti ratik hingga dua pickup. Adi pun mempertanyakan fungsi dari kamera CCTV nang terpasang di kawasan tersebut dikarenakan masih balum ada oknum warga nang membuang ratik mendapatkan tindakan. Nih, yang mengetahui pemasangan CCTV ini semenjak kapan, Pak? Ada 2 minggu sudah. 2 minggu. Nah, inggih. Dari bermanfaat. Dari hasil 2 minggu itu, Pak, gimana? Apakah sudah efektifkah untuk memberikan efek jera gasan ini yang masih ini? Kurang kah? Inggih. Belum ada kayaknya, masih banyak sampahnya tiap hari. Inggih. Sampai melubur-lubur, sampai masuk ke sungai kan sayang karena sungainya rusak. Inggih. Nah, kalau ada penumpukan sampah kan ada yang ringan, ada yang berat. Kalau kena angin, kena hujan kan terbang. Akhirnya kan karena nggak ada pagar, nggak ada pembatas, terbang ke sungai, coba lihat di sungainya. Inggih. Banyak sampah yang berguguran kan. Inggih. Ya kalau tumpukan sampah kan yang pasti kita kan bau. Pemandangannya kada bagus, ya kan, melubur ke jalan jadi macet jua. Kalau bisa ya ada efek jera kan kelihatan tuh oknum pembuang sampah. Bisa ada gambaran mungkin dari RT mana, dari kelurahan mana, bisa ditegur dulu, biar jangan membuang lagi. Sementara itu, Kepala Dinas Komunikasi, Informatika wan Statistik Banjarmasin, Windiasti Kartika memadahkan, tiga kamera CCTV di kawasan bekas wadah pembuangan ratik nang berada di pertigaan Jalan Veteran Banjarmasin Tengah sudah 2 pekan lalu terpasang, namun baru 2 hari ini mulai aktif terkoneksi ke Diskominfotik Banjarmasin. Menurut Windiasti Kartika, kamera tersebut akan merekam secara otomatis sehingga bagi warga nang terlihat membuang ratik ke kawasan tersebut akan dilaporkan ke Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin untuk diberi tindakan. Jadi kemarin memang sudah dipasang kurang lebih seminggu yang lalu ya, untuk unit CCTV-nya. Akan tetapi kan tentu saja tidak bisa langsung on karena kita membutuhkan jaringan internet, kemudian juga listriknya untuk agar CCTV tersebut bisa berfungsi dan bisa dikonekkan, di-link-kan dengan database, dengan senternya, dengan pusatnya di Kominfo. Jadi alhamdulillah kurang lebih 2 hari yang lalu sudah bisa on untuk CCTV di situ. Bisa dilihat mungkin di aplikasi CCTV Pemko Banjarmasin, sudah bisa. Sudah bisa dikontrol, sudah bisa dipantau. Kalau kita kan tidak ada istilahnya staf yang berjaga 24 jam untuk itu. Mungkin yang pasti apa yang terjadi di situ yang ditangkap oleh kamera CCTV akan direkam dan nanti hasil rekaman yang akan dianalisis kalau memang terjadi ada pelanggaran hukum di situ.